El Mon. L'Umona sta cansata che sta talda, respira a Ankara ondara come un lianzoli immensi che muova il vent, come una pella stesa, come un'ombra. Tabuschi nelle smiraras che sobrin al smeo solz, nelle smanze che macugin, e non smotz che ratrop, a rinzi del mapa dell'aria, nes llavis del tens. La talda és un miral. ma sequi damunt de la sorra a sentit com s'allunya, com naufragan l'usòmius. És la nit que m'abraça. És la lluna que em torna en silenci el bàtic. L'humon no vol dur Carles Duarte, poeta català contemporani,